Au, yawg hlob, koj tuaj no muaj hauj lwm dab tsi os? Cas kuv ntsia koj hnav tsis tsho dawb paug li koj es, yog koj tuaj qhov twg tuaj thiab? Koj yog ib tug neeg tuaj ho txawv txawv thiab, koj tuaj dab tsi ntawm peb lub zos no yawg hlob? Au, qhia rau koj paub os, kuv tuaj no ces yog tswv zos caw kuv tuaj nim no saib koob saib hmoov hauv nej zos no, es kuv nug koj hais tias kuv yog ib tug hauj sam Suav liab nyob puag nram nroog, ces tswv zos tau xa lus tuaj kom kuv tuaj saib koob saib hmoov hauv tswv zos tsev. Yog li ntawd, uas yog tswv zos lub tsev nyob qhov twg? Koj qhia kuv puas tau es kuv xav mus pem tswv zos tsev os. Au, yawg hlob hauj sam Suav liab, tswv zos lub tsev ces yog lub pem no, lub qhov rooj qhib pem, tus tswv zos ces nws twb yog tus zaum pem ntag. Es koj thiaj li mus pem ces nws nyob pem xwb os. Yog koj muaj hauj lwm li ntawd ces lub tsev lub pom tswv zos twb zaum nrog nqhis pem, koj mus pem lub tsev pem xwb os yawg hlob hauj sam Suav liab. Au, tus tub hluas, kuv ntsia koj yog ib tug neeg siab ncaj thiab ib tug neeg zoo heev. Kuv foom koob hmoov rau koj kom koj nyob khwv kom tau noj tau haus, kom koj muaj nyiaj muaj txiaj lauj. Koj qhia ncaj rau kuv, kuv mus los tub hluas. Au, tuaj los yawg hlob hauj sam Suav liab. Kuv xav hais tias ntshe caw xwb koj tsis tuaj na, zoo siab zoo ntsws kawg. Koj tuaj ces zoo siab heev li os yawg hlob hauj sam. Zaum ntawm koj kuv paub tias koj yuav tsis mus hauv peb tsev, peb tsev muaj dab muaj qhua, yog li ntawd koj yog ib tug neeg uas muaj meej mom siab, peb tej tsev me me phem phem xwb, koj txhob xav cas tsis coj koj mus tsev na. Koj zaum nraum zoov no xwb os, es muaj dab tsi los kuv thov koj pab saib hauv peb lub zos qhov me ntsis thiab, puas muaj chaw cov nyom, puas muaj kev nyuaj siab dab tsi rau peb lub zos no. Yawg hlob, caw koj zaum ntawm koj. Ub, tswv zos, kuv tuaj zaum no ces tuaj raws li koj caw na. Tuaj raws koj caw, kuv yeej paub zoo hais tias hmo no koj lub tsev kuv mus tsis tau, nej muaj dab qhuas txawv kuv, kuv yog ib tug hauj sam, kuv mus tsis tau nej vaj nej tsev, muaj poj niam me nyuam nyob hauv coob heev, kuv mus tsis tau, zaum nraum zoov los kuv tsis xav li cas na. Kuv tuaj no ces tuaj raws li koj caw hlob tswv zos. Koj yuav kom kuv saib koob saib hmoov li cas los koj hais tau, ces kuv saib rau koj. Tej zaum kuv saib rau koj, yog hais tias saib tiav lawm ces kuv rov qab, tsis tiav los tej zaum kuv mus dhia qhov chaw so, es seb koj kuv saib li cas li cas ces koj hais los ces kuv pib rau koj tam sim tau mas yawg hlob tswv zos. Ub, yawg hlob tswv zos, yog li ntawd ces kuv mam twb mus saib na. Kuv tuaj ntsia kiag nej lub zos xwb kuv paub tias nej lub zos no zoo li tau ib xyoos ntau los hauv ntu no ces yuav muaj tus neeg uas yuav los tshaj lij tshaj koj lawm. Es kuv mam twb mus nuam thiab kuv mam twb mus saib, ntsia seb nej lub zos no tom ntej koj puas tau tswv zos ntxiv los tsis tau. Koj txhob poob siab, muaj kuv lawm, muaj dab tsi kuv qhia rau koj kom ncaj ncaj ntag. Li ntawd ces koj zaum twj ywm ntawm koj ces koj ua kom kuv saib koj ces koj muab koj ob sab tes hnuv tuaj tig tuaj tom kuv no ces kuv mam saib tag ces kuv mam piav qhia koj soj. Ub, yawg hlob hauj sam Suav liab, kuv cia koj tuaj zaum no xyov cas los rau lub xyoo tshiab no kiag, kuv nyuaj nyuaj siab li. Koj sim ua tib zoo saib peb lub zos thiab koj tib zoo saib kuv seb kuv tus nim no tswv zos no kuv tau tsawg xyoo ntxiv thiab kuv puas yuav muaj teeb meem rau kuv tus tswv zos no, puas yuav muaj neeg los txeeb kuv tus nom li cas thiab. Ces kuv cia koj tuaj zaum no ces muaj npaum li no xwb, koj tib zoo nuam tib zoo saib zoo zoo. Ntawm nyiaj txiag kuv yuav muaj me ntsis rau koj dej siab dej ntsws thiab, koj txhob xav li cas, koj txhob tu siab na yawg hlob, thov koj pab kuv tiag tiag. Koj tsis pab kuv ces yog kuv tus tswv zos poob ces ntshe kuv nyob tsis tau lub zos no lawm. Ces koj ua yawg hlob hauj sam Suav liab, luag tias hauv av los koj paub, saum ntuj los koj pom, peb lub zej lub zos koj tuaj txog koj yeej nuam tau, koj yeej paub tau tag lawm, tom ntej ua li cas los koj yeej paub tau tag na. Ces koj ua tib zoo saib koj piav qhia kuv kom tseeb tseeb seb yawg hlob Sav, thov koj vam koj pab kuv nawb. Ub, yawg hlob Sav, kuv nuv li no lawm ces muaj dab tsi los koj saib txhij saib txhua na. Qab zej los koj saib, qaum zos los koj saib, saum ntuj los koj saib, hauv av los koj saib, peb zej peb zos txhua txhua tus neeg koj saib. Kuv nyuaj siab dhau lawm mas kuv nuv li thov koj pab saib tseeb tseeb, koj piav qhia kuv kom tag seb puas muaj ib txoj hau kev rau kuv kom kuv nyob tau kaj siab lug thiab yawg hlob Sav. Ub, yawg hlob tswv zos, raws li kuv saib no mas hais no rau koj paub nawb. Hauv nej lub zos no cov me nyuam tub hnub nyoog 10 xyoo los rau 3 xyoos, muaj ib tug mas tshaj lij heev na, muaj ib tug tshaj lij heev. Yog li ntawd, yog koj cia tus tub ntawd nyob koj lub zos no lwm hnub, nws ntse heev, nws yuav los quab yuam nej laj mej pej xeem lub zos no ua nws qhev ib puas tsav yam, koj tus tswv zos los yuav poob na. Mas zoo tshaj plaws tib si mas koj hlob tswv zos koj hu kom tag nrho cov me nyuam no hauv lub zos tuaj rau kuv saib, tib co me nyuam tub lub hnub nyoog 3 xyoos txog 10 xyoos tuaj kuv saib. Kuv saib tag los kuv qhia rau koj tias yog tus twg tus twg ces txaus rhuav tshem, koj twb muab rhuav tshem os. Yog koj tsis muab rhuav tshem ces txog thaum kawg ces tus me nyuam ntawd los txeeb koj tus tswv zos thiab yuav los nim no quab yuam nej txiv laj mej pej xeem hauv lub zos no ua nws ib leeg qhev lawm xwb, rau qhov nws fwj huaj siab lauj, nws tswv yim zoo lauj, nws hmoov loj heev na, mas tus tub no yog ib tug tub tam sim no mas nws ntse heev li ntag. Nws tseem 3 xyoos txog 10 xyoo xwb, nej tsis muaj ib tug yuav hais lus yeej nws li, nws hais lo twg lo ntawd xwb mas kuv qhia rau koj ua hlob tswv zos xwb. Yog koj hais tias yuav kom kuv pab koj kom koj tus tswv zos txhob poob no mas koj tsum hu hauv nej lub zos no txhua txhua tus uas cov me nyuam hnub nyoog 3 xyoos txog 10 xyoo tuaj rau kuv saib ntag. Ces li ntawd xwb os, ces kuv mam pab koj tau yawg tswv zos. Ob, yawg hlob Sav, tos tau muaj ob xyoos peb xyoos no kuv nyuaj nyuaj siab mas kuv yeej pw tsis tau kiag li. Kuv thiaj tau caw koj tuaj, yog li ntawd tsis muaj dab tsi nyuaj, kuv yog tus tswv zos diam. Ib qho kuv tsis pub kuv tus tswv zos poob, qhov ob kuv tsis pub lwm tus los ua yuav mus quab yuam peb niam txiv laj mej pej xeem zos no, yog li ntawd kuv mam ua nim no hu kom tag cov me nyuam hnub nyoog 3 xyoos txog 10 xyoo tuaj koj pab saib seb yog tus twg. Yog tus twg no ces tej zaum txaus tias yuav ua li cas los kuv mam ua rau na. Yog li ntawd ces kuv mam, koj pom zoo ne, kuv hais kiag tam sim tuaj tam sim no vam los yog li cas, yawg hlob Sav? Ua li mas yawg hlob tswv zos, yog li no ces koj pom zoo li ntawd kuv los deb deb laj laj tuaj thiab ces koj ua txiav txim siab mus hu kom tag nrho cov me nyuam hauv zos tuaj kuv mam ntsuas seb yog tim tus twg, ces kuv mam qhia rau koj los yeej tau los mas. Yog kuv thaum lawv lub zog tsis tau loj li no mas thiaj pab tau nawb, lwm hnub lawv lub zog loj tiav txiv lawm yuav pab tsis tau, thaum ntawd ces yuav tu koj siab mus tag ib txhis os hlob tswv zos. Ces kuv yeej xav kom koj mus raws nws tam sim no tuaj, kuv saib ib tug zuj zus, hnub kuv saib ib hnub kom tiav kiag kuv qhia rau koj tag ces kuv ua rov qab ces txaus li cas los koj ua rau los mas. Txiv, hais rau koj, koj ib tug yawg tswv zos nyob peb zos no lawm ces koj nrog yawg hlob Hauv Sam Suav Liab nyob no. Raws li kuv paub mas ob niam txiv Vaj nkawd ib tug tub nkawd nyuam qhuav yug tau mas nkawd muab ua Tub Nas no mas, tus ntawd mas ntse heev li os. Hu hais lus neeg laus xwb, cov neeg laus mas hais lus yeej tsis yeej nws li, nyuam qhuav 5 xyoos no xwb mas ntse heev li. Mas kuv ntaus nqi thiaj yog ob niam txiv Vaj tus tub xwb. Yog li ntawd txiv, koj ib tug tswv zos lawm, koj twb muaj hnub nyoog thiab koj nyob twj zos no. Kuv nrog yawg hlob Sam Suav Liab nyob, kuv mam mus raws cov me nyuam yaus kom tuaj txhij tuaj txhua tuaj saib seb yog tim tus twg tus twg. Ces yawg hlob mam pab tswv yim li cas, txaus peb ua li cas peb mam ua no mas. Ob txiv Vaj no ob niag txiv txom txom nyem kob kob huam xwb, yog nws nkawd tus tiag mas yeej tsis nyuaj li os. Txiv, li ntawd kuv mam mus ua tus mus raws koj nrog yawg hlob Suav Liab nyob no nawb txiv na, kuv mus tam sim no lawm os. Ub, yawg hlob Sam Suav Liab na, raws li kuv tus tub hais ces muaj tseeb na. Kuv xav tias yog hauv peb zos muaj ob niam txiv Vaj, ib tug me nyuam tub muaj 5 xyoos los yog 6 xyoo xwb ntse heev li. Nkawd Nkawd tus me nyuam ntawd mas tus twg mus hais lus rau ces yeej hais tsis yeej nws li, nws ntse heev, tswv yim zoo heev li. Yog li ntawd ces kuv paub tias hauv zos yog tib tug ntawd xwb, ces kuv kom tus tub mus coj tus ntawd tuaj es koj saib seb yuav ua li cas rau. Peb thiaj nyob kaj siab lug thiab kuv tus tswv zos thiaj tsis poob. Txawm kuv tus tswv zos kuv laus poob lawm los kuv muab rau kuv tus tub os, kuv tsis muab rau lwm tus kiag os. Muab lwm tus ces quab yawm txiv pej xeem na. Yawg hlob Ua Sam na, koj txhob txuam tau kuv, caw koj tuaj koj tuaj pab kuv tiag tiag na yawg hlob Ua Sam na. Tsis nyuaj yawg hlob tswv zos, yog hais li koj lawm ces coj tuaj kuv saib seb puas yog. Yog tias yog lawm ces cia li tsis yog peb nrhiav tus tshiab. Kuv muab ib zaj tswv yim rau koj. Kuv xav tias yog nkawd txom nyem xwb koj muab tshem tawm yooj yim dua. Cia koj tus tub mus coj tuaj kiag tus neb hais ntse ntse tuaj txog kuv saib yog tus ntawd lawm no ces kuv mam nrhiav lub tswv yim rau koj xwb na. Neb mam txaus tshem tawm, neb mam tshem tawm xwb, txhob txhawj os yawg hlob. Hlob, koj tuaj los koj tuaj saib peb cov niam txiv tub xwb los koj muaj hauj lwm dab tsi os? Ub, kuv tuaj ces Vaj thiab niam Vaj na, kuv tuaj no ces tuaj raws li os kuv txiv yog tus tswv zos thiab yawg hlob Ua Sam nkawd. Tuaj no ces xav hais rau Vaj, niam Vaj neb, neb coj neb tus tub mus pem uas tswv zos tsev. Yawg hlob Ua Sam yuav saib koob saib hmoov me ntsis no, neb yuav tsum coj thiaj thiaj tau, neb tsis coj tsis tau na. Ces neb mus tam sim no na, Vaj niam Vaj, kuv ua ntej lawm ces neb rov qab tuaj. Ua no mas, yawg hlob, hlob koj tuaj es koj hais tias kom coj me nyuam mus saib ne, yog saib koob saib hmoov dab tsi los yog muaj dab tsi? Es koj tuaj kom wb coj wb tus xwb los zej zog coj zog li thiab los yog coj wb li xwb os hlob? Koj tuaj hais li koj na, koj sim rov qab hais dua kom nkag siab zoo sob, yog vim coj wb tus tub xwb los yog coj zej zog tej me nyuam tub mus du lug es yog muaj hauj lwm dab tsi rau wb tus me tub nws nyob nws hauv tsev xwb los yog nws txhaum plaub dab tsi los yog zoo li cas na, es xav paub thiab koj piav me rau wb kom wb ob niam txiv yuav paub thiab os. Vaj thiab niam Vaj na, hais rau neb paub na, tus hauj sam Suav liab tuaj pem tsev pem ces nws saib tag hauv zos no lawm ces nws hais no, kom neb cia li coj neb tus tub mus pem tsev, nws saib neb tus tub mas yog ib tug neeg uas nws hmoov hlob heev li, es kom coj mus rau nws saib seb txaus nws pab los nws yuav tau pab rau neb me ntsis. Kuv tsuas paub li ntawd xwb, kuv txiv yog tus tswv zos kom kuv tuaj hu neb xwb, kuv twb tsis paub tshaj qhov ntawd lawm. Ces kuv ua ntej lawm na, nej cia li tuaj tam sim no, kuv txiv kom neb mus tsuag tsuag na, es kuv mus lawm os, es neb cia li coj neb tus tub tam sim no pem tswv zos tsev pem no na. Li ntawd xwb kuv mus lawm os, Vaj niam Vaj. Niam thiab txiv, kuv paub zoo os, kuv hais rau neb os, tus hauj sam ntawd yog ib tug neeg lim hiam heev li, nws tuaj no nws yuav tuaj rhuav tshem kuv na niam thiab txiv. Peb tsis mus los yuav tsis tau, peb tawv tsis dhau yawg hlob tswv zos, tab sis peb mus, peb mus txog nws yeej tsis tau ua cas rau kuv, tab sis nws khwv ua phem rau peb tsev neeg na niam thiab txiv na. Ua phem rau peb tsev neeg ces peb mus seb nws hais li cas kuv mam li, nim no ib qho tswv yim los tos los txais tos thiab, seb peb yuav ua li cas ntxiv yav tom ntej niam thiab txiv. Kuv paub tias tus hauj sam no siab phem heev, nws tuaj no ces nws khwv, nws no muab peb tshem tawm lub zos no los nws ua phem rau peb xwb na. Tseem ceeb nws xav ua phem rau kuv ntag niam thiab txiv os. Ces tsam no peb tawv tsis dhau tswv zos ces peb mus los niam thiab txiv neb txhob txhawj thiab. Muaj dab tsi los muaj lub ntuj nyob saud, nim no lub ntuj yuav tsum ntsia ntsoov pom xwb, lub ntuj yuav tsum pab peb xwb mas niam thiab txiv, peb mus kiag los yeej tau. Me tub na, yog lawv hais li lawm ces koj nyob es koj txhob mus, es cia koj txiv wb mus xwb, wb hais tias xyov koj mus ua si rau twg lawm tsis pom koj lawm, wb nrhiav tsis tau koj, es koj kav tsij khiav nkaum, es wb mus kom tas thiaj li lawv caw wb mus ib zaug xwb na me tub na, rau qhov kuv ntshai dhau lawm na me nab na. Niam thiab txiv, txawm kuv txawm mus nkaum los tus hauj sam thiab tus tswv zos yeej tsis tso kuv tseg li. Peb nyob lub zos ces yeej nrhiav kom tau kuv mus xwb. Txog thaum kawg ntshe tsam tus hauj sam liab nws ua phem rau kuv thiab. Xij peem txhob ntshai, peb sawv daws mus kiag, seb nws ua li cas rau peb kom peb paub, peb thiaj paub nrhiav ib txoj tswv yim los tiv thaiv mas niam thiab txiv, neb txhob txhawj txhawj kuv thiab. Kuv yeej muaj ib zaj tswv yim los tiv thaiv thiab yeej muaj neeg pab kuv los niam thiab txiv, kuv xav lawm hais tias yuav tsis ntshai npaum li cas thiab. Es peb sawv daws mus kiag nkaum yeej tsis txog twg na. Tus hauj sam tau ua li no ces yeej yuav tuaj raws kom tau kuv xwb ces cia peb mus kiag. Cia tus muam ntxawm nyob twg hauv tsev, cia niam thiab txiv thiab peb peb leeg peb mus seb tswv zos hais cas. Koj niam, ua li ntawd los mas, ua li me tub Nag hais los mas, txawm wb kom me tub Nag nkaum los tus tswv zos thiab tus hauj sam yeej yuav tsis tso me tub Nag tseg. Cas wb txoj hmoov phem luaj li tsis ntshai koj niam. Wb me tub Nas thiab wb ob leeg peb sawv daws peb peb leeg mus seb hauj sam thiab tus tswv zos yuav hais li cas. Vim tub Nas hais peb mam nrhiav txoj kev thaiv rau tom ntej, qhov no ntshe yog qhov zoo dua. Ces txhob poob siab thiab twb muaj lub ntuj, txhob txwm wb tau ib tug khub me nyuam tus tub tus ntxhais los txog los yeej yog lub ntuj muab rau wb. Lub ntuj pom xwb muab me nyuam rau wb, lub ntuj yeej saib xyuas mus rau txoj kev ywj pheej txoj kev zoo thiab koj niam, koj txhob txhawj. Mus peb mus kiag tam sim, me tub Nas mus no mas tsam tswv zos tos tos lawm, mus peb mus kiag tam sim no. Yawg hlob hauj sam, hauv peb zos no ces tus me nyuam tub uas nws hais lus ntse tshaj plaws thiab hais lus neeg laus nkaus xwb ces yog ob niam txiv Vaj no tus me tub ua tub Nas no xwb, koj sim saib seb puas yog tus no xwb. Ces muaj dab tsi koj saib tag lawm no ces kom lawv mus tsev, tso muaj dab tsi peb mam tham tom qab los yeej tsis lig na yawg hlob hauj sam na. Kuv xav li ntawd no. Ua li los mas yawg tswv zos, nkawd tus me nyuam tub Nas no twb tuaj ces kuv mam ntsuas txoj koob txoj hmoo thiab, seb zoo li cas li cas los kuv mam ho piav qhia neb ib los tom qab no mas. Ob niam txiv Vaj, neb tus me nyuam no qhia rau neb paub na, kuv ntsia ib muag xwb kuv yeej paub tau hais tias yog neb tus me nyuam muaj txoj sia nyob ces neb yuav tsum tsis muaj txoj sia nyob, ho yog hais tias neb tsis muaj txoj sia nyob ces neb tus me nyuam thiaj muaj txoj sia nyob. Nej yeej nyob tsis tau ua ke mus li, raws li kuv ntsia na. Hais rau neb paub li ntawd xwb es kuv mam saib seb puas muaj txoj kev twg pab tau nej thiab os. Kuv yog ib tug hauj sam laus nyob nram nroog tuaj na. Hais no rau neb ob niam txiv Vaj na, pas tas kuv ntsia ib muag kuv rov qab saib zoo zoo los ntshe yeej yuav mus li ntawd. Neb tus tub no ib tug tub hmoov hlob heev li. Yog nrog neb nyob lawm neb yuav tsis muaj txoj sia. Yog hais tias neb tshem tau nws mus ces neb muab nws tshem mus neb muaj txoj sia nyob nyob ntawm neb nyiam. Kuv saib ces li ntawd neb kav tsij mus kuv mam nrhiav ib zaj khawv koob los tiv thaiv seb puas yuav pab tau nej cov niam txiv tub es saib tau no ces nej cia mus tsev xwb na mas, nej cia niam tub mus tsev tau los os. Yawg hlob Sam Suav Liab na, tsam no Vaj cov niam txiv tub twb mus tsev tag lawm. Ua koj saib tus me nyuam no, tus uas tias los txeeb kuv tus nom thiab yuav los quab yuam peb cov laj mej pej xeem ua nws qhev no puas yog tus no? Yog tias yog tus no ces, koj tias yog tus no ces koj tau pab ib lub tswv yim peb tau muab tshem tawm los seb yuav muab nws ua li cas mas thiaj tau, nws thiaj tsis tau txeeb kuv tus nom thiab thiaj tsis tau los quab yuam peb cov laj mej pej xeem ua zos no na. Muaj tsis koj piav qhia kuv thiab yawg hlob Sam. Kuv yog ib tug hauj sam, kuv saib qhov twg kuv yuav qhia ncaj ncaj. Saum muaj lub ntuj ho muaj daim av, kuv hais qhov ncaj xwb yawg hlob tswv zos. Tus me nyuam kuv hais ces yog tus no na, tus no koj, tus no yog ib tug neeg uas ntse heev thiab lub txoj hmoo loj heev li os. Yog li ntawd mas tus me nyuam no mas kuv hais rau koj hlob tswv zos na, nej tau nrhiav lub tswv yim muab nws tshem tawm, yog koj tsis tshem tawm no mas koj tsuas muab ntiab lub zos no kom khiav mus deb li deb xwb, kom txhob nyob ze lub nroog no. Yog koj ntiab tsis tau khiav mas koj tsuas muab nws tshem tawm nrhiav lub tswv yim muab nws txo txoj sia pov tseg. Yog koj tsis ua li no mas lwm hnub mas nej lub zej lub zos raug nws quab yuam, raug nws tsuj caij nej na, niam txiv pej xeem yuav quaj ntsuag na. Mas hais rau koj paub xwb ces tej zaum koj yeej paub kuv cov lus tag lawm ces koj khwv tsis lam koj tsis khwv tsis rau xwb ntag na yawg hlob tswv zos na. Lus ces thov npaum npaum no rau koj xwb tsis zoo tham ntau thiab, tham ntau tsam luag tias yog tim kuv thiab ces qhia koj li ntawd hlob tswv zos. Yawg hlob Sam, koj twb hais li koj lawm, koj yuav pom zoo kom peb muab tus me nyuam no txo txoj sia pov tseg vaum, los koj pom zoo kom peb muab nws ntiab tawm? Qhov no mas ib qho ua rau nyuaj peb kawg nkaus thiab. Tseem uas nws txoj sia tsis tau loj thiab nws tsis tau loj no ntshe peb muab nws txov ntshe yooj yim dua. Es koj qhia me rau kuv thiab, peb ua tsis kom txhob txhaum loj loj thiab yawg hlob Sam. Ua no los mas koj tus tswv zos na, koj xav kom koj tau tus tswv zos mus tag ib txhiab txhiv, tej hnub twg koj laus koj tsis ua, koj muab koj cov tus tub ua no ces zoo tshaj plaws koj muab tshem tawm, Koj muab nws coj mus tshem nws txoj sia pov tseg xwb mas zoo dua. Yog koj muab nws tshem tawm ib ntus nws lub zog loj nws xav rov qab nyob nws qub zog los yeej tau na. Mas koj tau nrhiav ib lub tswv yim uas muab nws txov nws txoj sia pov tseg xwb mas qhov no qhov zoo dua. Yog li ntawd ces kuv tsuas hais rau koj paub xwb, es kuv yuav nyob tsis tau nej lub zos ntev thiab es kuv yuav mus. Kuv mus ib ntus tom qab lwm hnub thaum twg koj xav tau no los koj ho xa xov tuaj kuv rov qab tuaj dua thiab. Ces lus ces muaj li no xwb ces kuv rov